News Fast Karbi Anglong adap abirta kethanji abang neli Sami Gitanjali Hansepi. Aphrangsi birta thepi arjupon-ik sinang. School dun pen hem kachevang bom ahut Birti Ronghangpi aphan bike patong tekang bom. Long AP English LP School along kemesen alo thanbang avelang. Dhansiri Youth Association atum Education Awareness kedeng. Non birta angton pen arjupon-ik sinang. Atumi niphai nerkep Bhomta arni porphai 12 ra chitim malom Diphu Police Station keparlo Recreation Park adung 5 Mile along ingdeng sirkep lo charlibom Birti Ronghangpi school kedun pen hem kachevang bom apor ahut Birla Diphu anat pen kevang bom ahut ihum kepaprap thikthik Apache bike AS09B8485 Birti Ronghangpi aphan patong phitlo. Bike kevek lapen kachethapdun banghini Birti Ronghangpi keso kelangji aphan tongsekot pen Diphu Medical College Hospital an ponlo. Bonta kopai kelangno Birti Ronghangpi hospital kele apor ahut achethe avedetlo. Birti Ronghangpi Haimu English High School alongsi ingdeng sirkep lo charlidun bom sarbura amen Dokpo Ronghang alangli kacharliji aphan 5 Mile Rongbang Timung arong adon arap ahem kedo pensi school dun bom pusi chinidun. Birti Ronghangpi arong binong ke Hamren Nokterang arong pusi police atum nangpachinidun. Police atum ta amethang asai chiklemsi bike vek bang Moses Bongrung arta 90 lapen bike kachethapdun Gobin Teron arta 90 banghini aphan ta aron ateng pen kangsaiji aphan nep ingnang cheklo. Kachingnang chek banghini Taralangso asor pusi police atum pangthek ponlo. Birta ripbom apor ahut anke Birti Ronghangpi api apo atum Diphu rongsopi an nangpale tanglo. আপোনাৰ নাম কি? মোৰ নামটো ৰূপচন্দ্ৰ ৰংহাং। ক'ত থাকে? হামৰেণ, আমাৰ নকটেৰাং আছিলে। এই আজি যে যিটো এক্সিডেণ্ট হ'ল, দুৰ্ঘটনা হ'ল, আপোনাৰ কি হয়? মোৰ দাদাৰ ছোৱালী হয়। আপোনাৰ ভাতিজীৰ ছোৱালী? হয়। এই কেনেকে হ'ল এক্সিডেণ্টটো, কেনেকে গম পালে আপুনি? এইটো কি আছিল, স্কুলৰ পৰা অহা সময়ত, স্কুল ছুটি হোৱাৰ পিছত ঘৰত যোৱা সময়তে এইটো ক'ৰ পৰা ল'ৰা দুজনী আহিছিলে, আপাচি গাড়ীৰ পৰা আহি তাক খুন্দাই মাৰি কিনি স্কুলত গৈ আছিলে? এই ঘৰত গৈ আছিলে? ঘৰত গৈ আছে। কোন ক্লাছত পঢ়ে? ক্লাছ 9ত। ক্লাছ 9ত পঢ়ে। এই হাইমু স্কুল বুলি আছে। কোন জেগা এইটো? এই 5 মাইলৰ ওচৰত। 5 মাইলৰ ওচৰত। আপোনালোকে এতিয়া হামৰেণৰ পৰা চবেই আহি পাইছে? হয়, আহি পাইছে। ডাইৰেক্ট কিমান 12 বাজিমান ফোন পাইছে আৰু, এনেকে এক্সিডেণ্ট হৈছে, আপোনাৰ দাদাৰ ছোৱালী এনেকে এক্সিডেণ্ট হৈছে বুলি ডাইৰেক্ট ফোন পাই কিনি ডাইৰেক্ট আহি গ'লোঁ আৰু আমি গাড়ী ৰিয়াক কৰি কিনি। হয়, হস্পিটেল মৰিলে নে জেগাত মৰিলে? জেগাতে মৰিলে আৰু। জেগাত মৰিলে। এতিয়া আপোনালোকে কেছ দিছেনে? অ, কেছ দিছে। কেছ দিছে? ঠিক আছে। নাই। দিছে। কেছ দিছে না? অলৰেডি। ঠিক আছে, ঠিক আছে। Havartin along tin sitame osomar atum lo kacharli kenangsot. Lapen school jongsi ave pulote arong tin sitame osomar nahok-etji. Lasi non akai ke kacharli kenangsot. Bonsitame MP Horen Sing Bey constituency arlo Chengbiri polling station Long AP arong ke school ahem dochot atenglo. Lasi Long AP English LP School along sitame thangnat kachingthur avelang, non puta ketangre asonsi dolang. Lasi lason pulote kosonlo, inglong arat asomar atum ke nahok-etlo. Lapen bangso Long AP English LP School along pherangke abitung atum pen kahumri dam ahut hadak arong arat atum nangkethandunle. Lake bangso school along ke thangnat avarsai nangpipelang. Barpi barso boundary wall thangnat ta avelang. Lapen headmaster kachekrong Samson Ronghang sita lo thanbang pangkreve ason dokok. Sar lamthe asonsi, vo kapati asonsi, arni che-enjai pusi hadak kedo arat atum pen nangpachinidun. Lapen ke bangso school along ke nelitum ke methang arong a-school me nangji pu ajok rong isi arat pensi school anghang pen danglok kaprek kaprek avarsai sitame selam bomlo, lasi lason pulote kosonlo. Lapen bangso school along headmaster Samson Ronghang abang assistant teacher biponlo, bonsitame lo kethan abang 30 minutes anpar thanthe, matne hem se karkli, ok hor chodun rongpo. Lapu pulote school abang ke osomar aphan lo thanthelo, lasi lason pulote osomar akai heno lapji pusi nangpachinidun. LP School. Longpi LP School. Dasar bang, dasar longthan ver mang dong han kai. Thanthe. Pen hu teng than. Pen hu teng thanthe. One, two, three kente. One, two, three, hundred, hundred la. English school la mate Assamese school la dak ke? English. English school. English. School along kosonsi keme keheno kechok kechokche, master akam kachiklem kachiklemkle, lapen ke rong kosonsi laso school along kadevelop kadevelop le, nangtum dak school nangkelang chari nangtum kevang, nangtum a-reporter aphan neli choro par, neli non dak labangso Longpi LP School along neli president non chovoi la, neli non solai bom la. Lasi nangtum laso report nangkelang, nangpangthek, nangtarlip neli ning korongpik, pen nanglitum aphan choro parlo. Lasi neli president lo, neli men ke Mohor Sing Terang, neli non dak president dobomlo. Lasi neli ahin pen ahok alam kani kangtung pehlo je, master aphan neli ithelam kachorsa pik puta pune, chorsa si puta pune, neli ahok alam ni nangkokji. Athe rong ke osomar ke, abangphutin osomar ta ne somar angse, mate alang somar angse, netum banghini osomar lo, mane bang le kethek lo, isomar le kethek, somar angse lo, bangphutin hem osomar ta dak le president, mate master, la banghini osomar angse lo thek urput, reset put te lake, laso arong alongsi, latum chesolai po, chepukai po, je aphuthak ne matum vanbom po sitame, latum si kethekthe pute rong apaphi ansi paphi bomji. Lasi lason kapaphi koson pensi latum laso school along pi pusi, netum kevang pen ason ason kethek le kopi apot ma pu nangtum nangkarju pen ya ahok nang neli ahin pen nangthan dakpo. Labangso school along netum neli president dodunlo pu pen, netum ladak osomar atum aphan ketun kedang, kehek kehor, kapachu kapi adim ta netum ave. Athe labangso a-prayer neli kepidunde pidunbomlo, dak akethe school pen neli la SI atum ta vangvanglo dak. Nangtum school along kopipi kesung do nangthan un-e po, neli than unpo, netum along ke dak floor ta ave di sir, longle dungse jo, ekdom thangta ave. Lapen ceiling fan ta ave. Lapen ke ha MDM atum laso ketun kedang athai, laso kitchen ahem pu pulo, ahem ta netum nangta longlelang. Lalo, lapen boundary wall ave, netum ke inglong havar ke osomar atum kejui kedo thakthai ave, inglong havar along netum ke boundary wall ke nangji, boundary wall ta neli prepare pidun longlo, la ta ithelo. Lapen khela dhula athai, netum khela dhula ta netum alongle kave, alongle kedo. Alongle bitang do, lasi netum laso alongle kechoji aphan, nangtum sorkar atum nangrap ta netum la school pulote field doni, field ave pulote school hem ke kamurim asonsi dokok. Field la dolo pulote osomar atum khela dhula te keta chun-et chunbom si doji. La ithelo, lapen master atum vang pulote, master atum ta kevang pulote amethang a-duty kam cheklem peme nangji. Vanglo pulote hadak angsong pen bang sorkar pen kapathik dokok, ana ghonta 2 ghonta punon, 3 ghonta punon. Latum ke thik reng do, alangtum hadak hem pen kevang dak class nangkelutlo pulote alang dam osomar aphan, alangtum aphan, osomar ta alangphan nomoskar pinangji, lapen alang ta nomoskar chipi serai pensi, ongpor abang ke alangtum lugi than pen checheng ponsi, alangtum jam pon ke, netum school hem sapha pili, sapha pili asonsi litra bomlo. Amatsi boundary wall kave abang neli ning oipik, boundary wall nangvek nangji, la ithelo, kitchen room hem dunde vek nangji, lapen field nangpasur pi nangji. Tangte a-headmaster amen abang ke koson ni? A-headmaster amen abang ke Samson Ronghang. Arong abang ke Linchika. Di Linchika pen Longpi dak 1 kilometer do. Linchika pen Longpi alangli hem pen dak an abang ke 2 kilometer above, 2.5 kilometer. Tangte la-an kilometer la 2-3 kilometer le aphan le kosonsi la assistant si lep nangkok. Assistant si lep nangkok, mane neliphan, neli kachini ateng pulote lapu helo je, mane dak ahokpet ke banghini a-teacher dun po, first pen second. Mane banghini a-teacher dun po jal hai. Amat nonke aphrang ke dak banghini a-teacher do. Amat aphrang ke bang hala. Oh, Bordoloi. Alangli haso Bordoloi pitam nyam ni, nitini bolwa. Banghini a-post lo nangthan mo abang ke neli dak bihoi laso abang amat. Alangli a-post chepon mana Singur ja than nangkoklo na dak. Amat alangli mei meeting nangkedam ta nonke high school ta nonke do mati ho. Ma lihi lihi dam nonke mei meeting lumpik, amatsi mei meeting pulote lake neli ta lake support alangli a-duty chiklem nangkoklo. Seta mei meeting avedaklo te alangli hadak pensi apor lo bedak school chevangvek nangji, la ni, la helo neli min abang ke. Penang duty apor duty chedam nangpo, mei meeting apor pulote. Sitame dak school vang pen alangli osomar aphan luthan peme ni. Neli ne president hoi pen neli chini lamthe lahelo. Non nanglitum abang la ba dak boundary wall ba nangvekpo pelo bo labangso. Boundary wall nangvekji, athe netum la boundary wall ave pute netum la ningkan sek pen laso achek thak dak dak ke. La instruction apoisa netum 1500 nangchor poisa netum dor-i. Athe kopulo dak sopai so pensi anke adon adon hem adon tin chek chirungpo netum idon pen ipum pumi chek chirungpo. Lasi adon tin don netum don thomkep nerkep don thomkep sirkep do lasumsi idon pen chek ipum pumi chirungpo. Lasi netum pai chongkaipo. Lason netum kam klem-ipo. Seta constituency lo dak? Laso constituency ke Rongkhang constituency 5 nong Rongkhang. Oh, Horen Sing Bey non MP chobomlo, anpen non alangli council along ta non EM dobomlang, alangli arpu ahin dobomlo. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News Fast Karbi Anglong. Thireng vangreng alamo ateng pen monit monor atum kalilo pulote rahi ajutang kibitekang atengsi pini pen Volongkom Aji Sedeng Terang arong Raju Terang arun me along chomkan chengpon. Bangso along karlitang John Terang, Japan Terang pen chenglok bang ingkoi atum aphan arhipon. Bangso along Duhuidi Khorsing Teron, Sar-et Singnar arong, Duhuijang Harsing Rongpi, Langbung Dingpi Khoyakro, Sar-et Singnar arong, Charhepi Sika Hansepi, Sar-et Singnar arong, Uchepi Hemso Ingtipi lapen ari asangho atum pensi bangso ajaimek pachunpon pusi Tirikam Amei asor pen thanpon. Pini Daldali Kidsy Corner English School along DYA pen paterpiponsi bangso asai along Ward Commissioner Simon Phangcho ta cherapdun pen Education Awareness cum Distribution of Notebook amei padopon. Pini bangso amei along Jirjar Hanse President DYA ahin pen jalinponsi Harsing Rongpi General Secretary DYA, Hinchong Tisso Advisor DYA, Rodan Hanse Finance Secretary, Ken Timung Organizing Secretary lapen Ruby Singh Terang Cultural Secretary atum ta chetongdun. Pini bangso amei along kosonsi toklang amo kapaphrangdun thekjima lapen kai kimi ahut ko-ansi toklang amo ardi kipidun nangjima pu pen danglok mesen mesen abidi sore thanmum tekangsi bangso aphi notebook setame hadak lo kacharli osomar atum aphan ron tekangsi ingsamjin pen mei pajutpon. Daldali pen Sarlong Tokbi, News Fast Karbi Anglong. Pini adap abirta la-ansi pajut-iklo, dome thakme, kardom.